chelangdun laplo, chethak laplo. Pulo tangte kopi ajoine lo kachelang? Kopi ajoine si labangso 1985 arni KSA atum Runi kedo jang ari dokoklo? Hala ilitum chini pame nangji. Pini labangso amei along angton atimo neli than labang de. Kadokave ta chini dak angton atimo. Leader sari apot. Neli labangso atimo than labang de. Neli favor. Neli KSA Inglongpho favor neli nang ningjepo. Thomson neli tangte metheng atum a-favor si alangli phurkimo alam thanpo. Jameson neli lason thanpo. Phurkimo alam neli thanji pu tangte ilitum halabangso ahut kephodunde, halabangso, labangso 1985 ahut kopi koson pensi alang kephodunde, alanglitum aphan itum arju pame nangji ansi ba. Ne pamo si, pamo ne pulo ke. We are the victimized. We are the victimized. Itum ke 1985 ahut ke mahang ade kelang. Neli ke 1989 si neli mahang kethek. Neli halabangso incident theklongle. 1985 a-incident mek neli theklongle. Nephan komane thanpo, netum ex atum komane ane isang thanpo. Halasi neli kachini, halabangso neli kachini katu. Bonta me phurkimo alam pu tangte ne favor phurkimo tangte than mang. Nephan support si thanpo. Alang lason support si thanpo. Lasi 1985 ahut henlo thekdun. Ilitum riso ejang lo kanahok lo. Halabangso kanahok ajoine nongpu nongben ta ilitum nahok bomlo. Pulo tangte halabangso 1985 ahut aphurkimo katengni pen ilitum kopine mesen atovar thekdam longle ma? Halabangso mesen atovar ilitum iri halabangso mesen atovar mane itum Karbi akhei aphan, mate Karbi akemang, mate ilitum Karbi Lo Charli Asong akemang. Halabangso itum klemdam nang, klemdam rapet nang. Halabangso itum ardi doji ma pusi matha. Athe phurkimo alam pulo tangte, phurkimo alam pulo tangte ilitum ke ningve kejutje te jibon. Jongsi KSA aphurkimo si kachethanji pulo tangte, ningve kejutje te jutdam detji. Ako chethan vek nangji. Chethan vek pulote itum angkur apilong chethan vek detji ke. Lasi kachesong ke, latum a-KSA chesong unak, itum a-KSA chesong unak. Itum kachesong chingbai kali mati. Itum Karbi arat aphan malom songver apot. Neli chithi dotik, kosonsi halabangso Karbi arat, Karbi kesung aphan karjap thekji ma. Halabangso itum karjapji aphan si kabor-i kaita. Lasi halabangso kematha lo itum matha party kangji. Neli matha Cholo. Party. Ahok lo, ilitum phurkimo alam abang kachini akenangsot, athema phurkimo pensi ephan dak akelok aki-ik nangklardak pen nangthanji. Sitame ilitum halabang kaprek apor enthu nang. Hala nangkecheng la nangklem bom vangbom atum pen. Pini ningve abang ke ilitum, nanglitum abang kethom pensi lamthe karju kangtung rat atum lasi. Non puthot jasemet KSA aru ke-ong pen ko-an akanahok lo. Mate lapen ali dopikji ma ilitum akhei aphan. Nangli kopisi pupo? KSA aru chethak pen KSA kenahok pu abang ke itum Hemprek longledet lahelo kenahok. Pini anta Article 244A akemang chunchedet lahelo kenahok itum. Chola chingrum badan ta. Seta itum pini pachu. Chola chingrum badan la. 244A kemang, itum 244A chunchepik hala abang. Kuba tu nang chingrum po. Si laso pachunji aphan ke inut phan inut sitame chethak kang voi pisna. Asutin sitame kemang abang isivet pina apotsi. Laso kemang pen klem rapetji aphansi neli pen pu untung. Lapen neli non Timung asangho aphan arju ingtung. La jasemet KSA aru ke-ong pen ilitum ko-ansi, ilitum akhei aphan ali longji ma lapen kanahokji ma. Thihek pen than-ik tha. Ahok lo. Ahok lo. Leaders kari aphan. Leaders kachithi. Isi puthot neli choningri thulo, nanglitum aphan kopine kaningje ingtung te apor piponji. Lasi KSA aphan manpeng kachipi kenangsot. Kopi apot pulo tangte ili khei aphan manpeng kachipilo lake. Lasi KSA aphan abang ke ilitum man chipi nangji ilitum abang ke. Non neli kipuji abang ke ilitum kopi apotlo, laso ahormu hala akeso, iphu angbong keso lo, laso aphu angbong keso kapameji abidi kopulo. Lasi ilitum ri nangpo non abang ke. To, non nangliphan laso apor puthot pipon thulo, ningje tha. Lasi akeme ke thekdamlo, akehingno lo, athema labangso asa pen akhei along abangsi riso ejang kadang thaklo, thaklo pusi ahok lo, chisong chisonglo, kadokave chisongse, chisongse, sitame apethom prethom kaprek kaprek ma abang government ba itum hala, itum anti labangso itum aphan laso a-movement labangso atum tame nangkaphere, nangkaphere ke avedetlo. Ahok palo, si itum abang ke, itum abang pulo, atovar kaprek avelo, chingrum nangpo, lasi kachingrum abang ke pina atum athong po chingrum, chingrum o damlo pen kaningje dolo, sitame labangso chingrum pu abang ke, hala ne bang ningje hur po, itum labangso nangthi chingrum abang klem nangpo ba, iphu kaparting, me laso te nesi champion po labangso kamatha avelo ne, ining aklong pen abangsi matha ne kachingrum aphan abang. Laso ining aklong pen mathalo te chingrum labangso mathalo te, Ansi khei koson pusi laso keklem ponji ma hala bagi thupa ting te choki pusi neli matha. To. Choro long nangli lamthe chepaklang apot lapen non puthot. Ajasemet ilitum Karbi arat atum non apor ahut karju kangtung lapen kachini kangtung atheke alamsi non neli puthot arju ponpo. Thangsing Timung he, Thangsing neli arju pon ingtung kechengsi. Karbi Lo Charli Asong ba Karbi Students Association pulo tangte non-political organization. Dak rat chari asong pen kacherap avedet nangji. Non putang non kechengsi abang neli nanglitum aphan pu ingtung. Political kangsai! Nanglitum aphan ta apor piji. Political kangsai! Nangli ning odi dak Jemson Timung, dak nanglitum a-KSA aphan pupo, rat atum a-KSDC a-KSA. KSA, nangke BJP a-KSA pusi nangliphan pupo. Political party. Nelitum ke, nelitum langdam le tame apor lang common example thik lo. Himanta ihuti council along kechari atum a pigi kepan atum. Tapi nelitum ke non pu non pen mutual committee bor-i. Than direct nangkok cherap-et lo. Ahok lo. 2013 ahut ite itum piposi Congress ai kensam delo. Itum Congress KSA lo ma. Hala bang itum kim nangdi. 2013 ahut KSA Inglongpho office pen thurpak pen kete kitang thoke pen. Atik ke kang kerap ki kumpot thurpak lo. Ta hala bang son Congress a-government lo. Te Congress a-government to bahut Congress KSA pun cuma kipu. Congress a-government to bahut council ghirao che, ke council me kai tu. Hala bang ke aphi ke Karbi Anglong arat amatsi thurpak lo, Karbi Anglong arat akesong lo 2013 ke. Hala bangso example sa nangtum langdam. Lapen nelitum ke kachiputhot alam kali pini arni. Pini arni KSA a-flag pen, Congress a-flag pen, BJP a-flag pen, a-banner pen kam kerap pen itum thekdam longle. Thekdam longle, thekdam longle. Karbi Anglong Rojal Esong jakong orang pun itu juga. Hala bang itum matha nangji. Tapi non, isidet ke pun Isidet ke rat ke todonpo. Komane ba tharma, KSA, kosonsi panglongji ma. Ihuisi, KCS pen, lamera mai tum, KSA pangrum ko pu, chiklo jon photo kam kenlo, chundamde, kopi poti chundamdelo. Lasi non, alangli Rongpi ta, bang lo ke pangrum bai kali, thang. Itum pini arni banner, komane political banner pen, komane political pen, kam pen, lape, kam lape, apor nangle kote, komane, madu sorta hai, madu phalta itum kuhai. Hala along itum stand lo. Lasi kaman anutin nama chini. Bang lo ke pangrum nai kali, ini thang chingrum nai. Choro pik dong. Puthot alanglitum aphan arju ponthupo, lason bom pen puthot neli kaningje thupo. Ilitum KSA dak alanglitum bangkethom dolo, tepon seta KSA aphan, apangphutin dak nangkechetongdun aphan isi manpeng chipi nangji. Nanglitum kopine karjuji do tangte mo nanglitum aphan microphone nangpipo, ansi nanglitum KSA aphan lapu alanglitum aphan langphrap pet nangji alanglitum khei amoi arbung. 1 crore tang ilitum kachijordet kali. Ilitum chijordet kali. Seta mane non matha, mane inut bak matha do ma. KSA office ke pini ke ru, kiru yang denglong si dolo. Pini KSA office ke arve lilap do. KSA office inghap akhirki hingno lap do. Komane kematha abang do ma. Pini Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM. Alang 1 crore. Pini kenahok do ma, kenahok do ke. Lake rat ahem, Thomson Rongpi ahem kali. Lake Thomson Rongpi ahem kali. Lake rat ahem. Pen laso ahem ke Thomson Rongpi president jutko pen laso ahem tu ponchok si hem si pon-i kali. Lake rat ahem si dei, rat along si dei, lake rat apharman, pen lake kachesong office binong lo. Pen pini Doctor Tuliram Ronghang sir alang helo surrender de pin alida. Pini nelitum alang pen nelitum kachingki ke border lapen hemprek lahai issue pensi pini nelitum alang pen kachepame. Alang ke border alam ta pini anta compromise me pin. Alang pu Nagaland ta alang hapuna thuru eviction klemdamlo. Pini mane alang pen aphrang ta CM dopiklo, mane klem hai bang do ma. Ave, seta alang si klemlo laso akam. Pini hemprek alam along tin, asi tin along ta. Hemprek alam alang ningje thip, alang pen kachelang pini klemlo dokoi ma. Pini hemprek alam tin, hemprek. Koropiklo. Kemesen akam keklem along akero pinangji lapuson athepi pensi nangli puponlo. Sitame nangliphan kipuji abang ke non dak record ponlo, dak labangso record nelitum dak social media along nelitum upload ikpo. Sitame pini ningve nangliphan nangkarju kangtung abang ke penap jongsi Doctor Tuliram Ronghang jongsi khei aphan kapanahok akam jongsi keklem pulo tangte nanglitum KSA pen, nanglitum KSA ke lake arjap pipo chesong. Madu against nelitum arjap po. Kachoro na. Piningve rat ta tolo, dak nelitum record iklo, laso record pen mo apor si la ilitum aphan nangthanpo, lasi choropiklo ke hai nangliphan. Aning arlo alamthe kangthakri la karju kangtung nangliphan. Lake lapu henlo, ASDC alama lapen KSA alama nanglitum elongver song pensi ke Article 244 tula state hang nang pulo bangso kachiparai khintam dobok si. Hala bangso ta Karbi ambition dopik ta. KSA atum ta chenam dolo do la, laso pensi KSA amahang patheklo la, ahoklo la, KSA chenam veklo. Laso pen masi ne duklem, chisong ra bom dam bomlo, chisong ra bom dam bomlo, non kuta mane, ke labangso ASDC atum pen abang ke, Hemprek hang rapet lo lo pu theklonglo la. Angbong la. Mo phe non abang ke ahoklo. Hala ASDC atum along si political isi, nang, ahun isi, pine government along vanglo, government along vanglo, te a-mindset lo ka change di do la. Ahoklo. Change di dolo, non apor apor abang si labang ke pina atum abang dolo, amat halabangso along pina atum abang ASDC pen kekak pine dolo, avansi vasi, non ba labangso ani tong ke klangte rat atum along ba labangso jitheklongle pu thanpo. Sitame akehingno keklem abang ke, non abang ke, hala ASDC jongjong abang ke theklongle lang. Laso apotsi itum conference along tame klem rap dolo bo KSA pen, ASDC pen. Bo hormu itum cherai pon belang. Lasi labangso keklem rap me chisong rok bom lang bo itum ASDC pen dia kaprek kaprek ASDC ba organization kaprek kam la Hemprek alam ba pulo pine itum chisong rok klem rap bo. Josonsi jaka atum mane itum ahut pen kachelang dun do lason do. Nasi nangliphan puthik po. Lasi non lam ke kethan ong klang ong. Lasi alanglitum pulo 1985 ahut pensi isi kachelar tanglo. 1985 ahut isi kachelar, riso ejang kongkong, Autonomous State Movement ingthur nangpo pulo. Halabangso Autonomous State Movement kangthur pensi ilitum regional party paklanglo ASDC. Halabangso ASDC party alongsi Karbi Lo Charli Asong ta lutdun choklo. Halaso lutdun chok ajoine henlo pini ilitum chingrum the. Athe Karbi Lo Charli Asong political wing chemanle. Karbi Lo Charli Asong political wing chelang-e. Alanglitum halaso regional political party lo chelanglo ajoine non pu non be halabangso alam ke chingrum the. Lutdun chok nangkok lake. Lutdun chok lake. Lutdun chok nangkok non ta. Toma. Athe halaso ke kam klemlo, kam elo. Kam klemlo pen ajoine si alanglitum pen ASDC ke isivet si kam klemlo pen kam klemlo. Halabangso ke kam klemlo ajoine si Karbi Lo Charli Asong, Karbi Lo Charli Asong, Karbi Lo Charli Asong kachingrum hala ta isi factor. Lake rat nama kalau Karbi Lo Charli Asong kachesong ni ke hala ta isi factor. 1985 pun isi kachelar lo Karbi Lo Charli Asong kachesong. Laso kachesong dak nangchesong dun non. Nelitum theklongle thai ni. Ahok pe. Theklongle thai ni. Iri iri iri. Non kopi po itum chiri un de. Halabangso ASDC pen kam klemlo po. Thik ase, ASDC pen kam klemlo po. ASDC pen KSA kam klemlo pen. Di kopi apotsi aphi KSA pen CPIML ta ko isi aku tu tukok lo. Hala Lasi hala isi kam klemlo. Organization kote, they cannot be the political wing. Political wing ma pachito nang. Hala Cholo, ale to. Cholo. Lasi hala abang ke isi a-political feeling, CPIML kopine bang bom tu bom hala ke la. Isi kalang lo hala ke. CPIML lake lutchok isi dolo dak ke. CPIML lake lutchok isi dolo. Chok si dolo. Sita le akechokche pu samle la dak ke hala abang ke bupen dolo. Hala a-CPIML samle akechokche pu mama ke lake downtrodden hala isi a-class makang pu hala ke. Kehang puram phai isi bang ka. Sitame neli bang amonit sita inut bang kechokche do thanmai, labangso a-power nanglut tera phi bang lo te latum a-mindset bang kachiprek ati. Laso anu bang si, hala bang ke pakting bang bang hala song klem dam chokche bang itum ke, muthe rat pangtheng ke begini ati. Labangso rat pangtheng ke hala inut ba, ale thenang ma lo te chok chok sita halatum toi ti hong do bok di. Lata hala iso a-problem bang hala. Poisa, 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 poisa. Poisa. Nanglitum aphan arju pu ingtung. Karju kam tum non puthot nanglitum aphan thanthu le thotpo, lake neli jongjong karju alam kali, rat atum nanglitum pen karju kangtung alam. Lapen nanglitum aning arlo isi society aphan nanglitum keklem along pamu pen ta pulo, Karbi Lo Charli Asong aphan pulo tangte pini, non apor lo tangte ilitum KSA aphan pamu pen nangli pulo. Dak keber, mate Karbi Lo Charli Asong aphan pulo tangte man kipipe penang ada didim ilitum thekpon longlo. Kopi apot pulo tangte aro ke-ong apot tahai ko. Lasi neli non kipu angtung abang ke, laso angbong, KSA dak aro dopiklo. Sitame labangso aro dopik along pen pamu nangli karju. Dak ilitum labangso Karbi Lo Charli Asong isivet kepadoji aphan alanglitum det le responsibility kali. Neli puji pu abang ke. Ilitum society atum ta responsibility do. Laso society atum responsibility aphuthak nangli kopisi pupo. Lake se kachingduk la inut pen inut ningjing nang, nangli kechengsi Timung sangho ningjing nang. Karbi Lo Charli Asong aro arin kedo ajoine Karbi arat aphan ma kana hok kethipiklo. Lasi chingrumvek nangpo, obviously chingrumvek nangpo. Itum ke abatai abatai ta ningjelo without any condition, itum ke kachingrum aphan welcome lo. Anytime itum ke welcome lo without any condition. Bonta me itum aphan rat si pangrum nangji. Bonta me pini arni kopi pulo itum chingrum khede. Yes. Asong asong, GGKSA pen chenglok AUC, Government College itum convening committee pen chenglok kaprek kaprek asong ta KSA aphan kepangrum bor-ipiklo. Itum chingrum ete. Halabangso kachingrum amalo tame itum ningjelo without any condition itum ke welcome lo pulo ke. Welcome lo pulo ke de, pulo other faction do vangve. Other faction do vangve nangji, ma KSA ingno pulo ke lo kachingrum nangji ke. Other faction na vangve, nung me sosong ke Samson Teron ya. Where is Samson Teron? No, Samson Teron ke. Ha? KSA chingrum nangji pulote de, where is Samson Teron? Arju tha rat atum, no, Samson Teron ke. KSA chingrum nangji, where is Samson Teron? Halaso reply nangji. Lasi kachetonji kachetontelo. Kachetonji kachetontelo. Non pini bangkethom dolo, bangkethom chingrum chokche, Samson Teron na KSA ke cheklong ke. No, Samson Teron ke de. Itum chingrum ke, chingrum ke, chingrum pame nangji. Lasi, netum pen ke, netum pen ke, kai mar welcome Karbi akhei doji. Rongpi, Thomson Rongpi, nangliphan non puthot labangso alamthe ajoksi nangliphan arjupon ingtunglo. La jasemet society atum responsibility kopilo. Dak nanglitum, nangli chingrum ingtung ma ingtungte ma laso alamthe nangli jongjong pen than pakla rik tha lapen society atum responsibility la kachingrumji aphan kopisi keklem akenang pusi nangli kamathalo. Yes! Yes! Ilitum anuttin sitame 1987 May 27. Laso arni aphan itum tengne nangji. Halaso phurkimo arni hala abangke chini peme simi anuttin sitame. Halaso arni ke Dongka High School along. Halaso arni. Dharamsing Teron, PI alangli kareng sunang kolo. Sita halaso ahut. Double two four four ya apharman ne hin ta arnivang ta kachingrumji aphan ri. Choro phiklo, choro phiklo. Alangli non akong klem along. Alangli pa dak pen bam pulo. Alangliphan, alangli chingphan ning hanglo pusi pulo lasi alangli ning alamthe ilitum arjupon tanglo non Jameson Timung. Nangli ahin pen kopisi pupo la kachingrum aputhak. Sitame dak isi a-problems do pamo nangli point of view abang ke Article 244A kehang rat chari asong pen lake political alam, lasi lapen political pen cherap loksi klem nangji pu a-point of view dokok nangji. Lasi lason angbong pen SDC pen nangli che-o buksi KSA isivet dorap tepji aphan nangli ning hang ma? Kali, chingoko kormo le, netum mena, no. Chini-et pen nanglitum chingrum ingtung, chingrum ingtung. Yes. KSA chingrum ingtung te, KSA chingrum ingtung te phurkimo alam chini ingtung pulo. Tangte nanglitum ke phurkimo kachini atum lo. Nanglitum chingrum un un-e ma? Athe nanglitum ke chinitang atum lo. Number one question. Isi isi ati, lapen number two question, apor lo. Lapen number two ke KSA atum kedo kachok khei aphan akan hok environment culture alam. Nangli pulo lake ilitum Article 244A hemprek abang longledetlo. Lata nangli karju, nangli point lalo, nangli chinilaplo, nangke KSA abang chingrum nangpo. Phurkimo chinilap atumsi KSA chingrum nangpo, labang chokche di. KSA aphan judan, angthun vangjir a KSA, kolo abang, ahok a KSA.